Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báiyain, gom asó né? Te acá gorí onora bála asó beggún. Añára Arkanor hotá be hoidé, oinno hotá no hoi. Yíanolla Arkanor zobinor mazé ehón hálot soledde ín aste aste eriya, aste aste bair ói aibó. Hone, hon gurufe ki goijjé dé, hone ki goijjé dé. Hone koumolla ducmoni goijjé dé, hone koumore duror rastar mazé félai diyé dé, ar hone koumore zulum goijjé dé, íno onora dekór. Ende ehónor thaimor mazé asé dé thaim ínot, ehón asé dé cómoi ibár mazé, añárar koumottú tinno sairgúa guruf asé. Foila cúrur mazé guruf ín golot rastar mazé accíl. Kessú guruf, kessú guruf no, guruf beggún golot rastar mazé fori gil. Duniyabi, endilla don doulot, foicá hori, ín dinor ficali lagiyóre, ítara yó golot rasta ektiyar gorí félail, hontara. Ebbe añárar, dóro, freedom fighter zibá asé, ibár manúic uddúne hodún, endilla ítarar nam diyóre golot rastar mazé ham goijjíl. Golot rasta ektiyar goijjíl. Endilla same to same Nobi Sinnar guruf asé, endilla Islami Mahasate, íne yó golot rastar mazé goijjíl ham. Aste aste manúic ókkol bodoli bodoli aizar goi. Yar baade ARSU cúruwat goijjé dé yó golot loiyóre, cúru yó golot, akéri foijjonto, aijjó foijjonto golotor mazé asé. Dóro Nobi Sinnaye Mogore ekkán letter lekíyore hoi faittó, añí tuáñrar loi cámil óite sair, tuáñrar loi rogga óite sair, ar tuáñrar andare añára tákiyore ham goitte sair. Endilla hodún demand di faittó. Nobi Sinnaye no de, Nobi Sinna behóraf. Añárar nozorot, tuáñrar nozorot, beggúnor nozoror mazé Nobi Sinna behóraf. Mogor Nobi Sinna no de. Islami Mahase di faittó. Islami Mahase no de. Yar baade dóro, ki nam buli hoó, giya ARSA, ARSA ye di faittó. Buzí faijjó né? Tui masal dóro Ataullah, Ataullah Al Jununi, híte yó di faittó. Yar baade dóro aró oinno oinno añárar koumottú dahait guruf, mahait guruf, híndine yó Mogore ekkán message di faittó, añára tuáñrar loi rogga óite sair, tuáñra añárare kobul goró, en hoi faittó. Zendilla leké héndilla ariya. Te ARSU ye ebbe cúruwator mazé, ARSU ye foila cúrur mazé uggúa midiyar mazé Bangladecor, Jomuna TV hoi, ibár mazé ítar hotá uiththé dé ére, íte bec kessú gal mari félaiye. Jomuna TV wala ín minus di félaiye, haçi félaiye, gura interview no tulé. Ére golotor mazé ekkán diyan message uçí giyé, hotá uçí giyé. Hár mastor aippar butoijja hotá. Butoijja hotá hoilé ítara Mog bagille mil milat gorér. Zukazuk asé. Yar baade ítara ítara hotá soler. Endilla kessú hotá ére neillil. Yar baade ehónor thaimor mazé Rohingya koumor refugee kemfor mazé zettót mazé cánti amon aníbolla hodún alem ulamaye mehénnot goijjé. Mastor Dil Muhammod hoódde Rohingyar uggúa mozbut uggúa insán, businessman, híbe kucíc goijjé dé thaimor mazé, ítara beggúnore uggúa dawot diyére uggúa mitinor mazé dhaikké. ARSAr torfóttu membar accíl, hár ek gurufottún membar ókkol accíl. Aiyóre ítara wada hát goijjé, hoijja fosad no goríbo hoiyóre refugee kemfor mazé. Thaim ibár mazé mastor aippa, se duniyar mazé foila cúrur mazé hédin foida óiye dé, hédin aiccé dé. Aiyóre mastor aippe ekkán speech diyé dé. Yián añár YouTube channelor mazé asé, onora zaitó ére sai faribá. Speech yiánor mazé mastor aippe hoódde, añí honikiyór, honikiyór loi porba no gorí. Honikiye añáre bála hók gom hók yián añí no sai. Añí hoódde añí sinno doiya no. Añáre hoódde duniyaye sine dé. Endilla hodún íte fadda gal maijjil. Eri. Te mariyóre baade, yar baade Mog bagiye ítarar fuaindóre mari mariyóre cóhid gorí féla hoódde. Ere hotár mazé sorhorai giyé dé óibo. Sorhorai giyé dé óibo. Ítara Mogoré mariyóre cóhid gorí hoiyé dé no. Mog bagiye ítararé mari cóhid gorí féla. Héen hoiyé dé. Endilla endilla hodún fadda hotá hodún ítarar niyom mazé bogwas goríyore giyói. Mani mor kiyalor mazé hodún bogwas, íte ekkán ere ziyán, ettór uggwá sóba, ettór uggwá mojlis. Ítare 5 minitolla cómoi diye speech dibolla. Ítattu be demak no tákuk. Insán no ók, íte be januar ók, sair thénga ók, tin thénga ók, zeto thénga ók goi. Mogor íte ekkán bála speech di faitto. Héndilla ekkán mouka. Koumore support or mazé aníbolla, koumore dilor bútore golaibolla, koumolla ham goríbolla. Héndilla ekkán íte mouka íte hárai di félaiye. Íte uggwá jahel, koumor goddar uggwá insán íte. Te yar baade mouka yián giyói, yar baade zaiyóre oinno oinno cómor mazé, oinno oinno thaimor mazé ítar hotáre añára beci tullí. Ítar hotá bout dóilla hóbor ókkol faiyí, ín tullí onorar hañsé raikkí. Ehón aiyóre thúmi nai, RSO r hotá hoiyé. RSO ye ze sissán, RSO ye Thumi Naingottú mager sisiyan. Thumi Nainge de fura detail sáte hoiyé, onora de fúinno ni, yar age añára bout video ma hoiyí. RSO ye milmilat goríbolla tolottú engori ore zaya. Ibá Thumi Naing tolottú engori golo giya. Goli loi muckil ói zagói. Thumi Nainge hoddé gom no lager, dure tak, dure tak. Zene, "I don't like," Thumi Nainge en hoibo. Mane, fosón no gorí en hoibo. Te ela híndilla zettór mazé hoiyé, ehón añí ítar detail yián añí buzái di. Íte foila cúrur demand óilde, Moge zodi ere dec yián azad gorí failde, Thumi Naing tará Rohingya koumore zodi luwa foille, Rohingya koumore zodi luwa foille, Thumi Naingottún, ede uggwá Rohingya koumolla tíyaibo de uggwá fouji group no tábo, army átiyar dóijja, Rohingyar safety lla, héndilla ekkán mouka yiánor mazé ítara RSO muúntu zaitó faribólla héndilla ekkán mouka ítattú maiggé. Ín hodún point or mazé point yiáno asé. Yar baade ar Thumi Naing tará asé de zaga yínor mazé, Rakhine State or mazé, Mondu Busidong or mazé, añárar manúic gola diyum, tuáñra añárare no mariyó, añára duniyai miliyóre ARSA re mari. Héndilla ekkán fostao raikkíl, yiáno raikkíl. Yar baade añára duniyai miliyóre Bormare mari hótom gorí, yiáno raikkíl. Thumi Nainge zane de, íte foila cúrur mazé Thumi Naing loi milibar agottú Borma koum loi milli. Íte onora hoibáre Mondur mazé goillil toillil. Yiáno raikké. Yar baade ar Rohingya koumor matárore kuittá bolla, kuittani, matá kuittani biyaram dibo de íba RSO. Héndilla Rohingya koumor matárore hókumot goríbolla héndilla ekkán íte mouka maggé. Kukiling loi maistor aib loi diya. Ar héndilla bout bodda bodda sela ókkol Europe, Amerikar mazé asé. Kumir ókkol. Te ela, héndilla mouka hín maiggíl de thaim íbat, íte ín beggúlunore háric gorí félaiye, ín beggúlun ekkáno kobul no goré. Yíanor bodolar mazé Rohingya koumore hók dile dóggoi, no dile no dóggoi, maistor aib loi, tada masala, tar agenda. Mani no problem. Rohingya koumore gór dile dóggoi, no dile no dóggoi, ín loi hono baza nai, maistor aib loi. Maistor aib loi ziyán sar yían fa foredde. Yar baade Rohingya koumore don doulot, héndilla sompotti luksán gorí félaiye, ín dile dóggoi, no dile dóggoi, ín loi hono baza nai. Rohingya koumor hók ziyán ekkán zatiyo hók asé, yían dile dóggoi, no dile dóggoi, ín loi maistor aib loi hono baza nai. Ínor demand honodin ítara raikké de nai, RSO. Te yar baade aró ítara bout héndilla zaga bozagar mazé, yían to hoddin age ARSA ye maijjé de gáñthi yían, éntu Busidongor héçe zai fare. Ítarar bodda bodda aró theram ókkol asé. Ziyán mazé gáñthi, gura gáñthi ekkán ARSA ye maijjé, King Sekkain. Héndilla yíanor dháke aró hoddúr dure aiyóre nemre thaim mazé bodda nemre asé. Añí yíantu foto play gorí diyum, onora sai faribá. Nemre gate yíanore yar age RSO r manúic héçe ekkuwar specially zaiyóre héçe goillille gate ot ma lati maijjille gate hénnan bon nemrer gate. Nemre thai hóde nemre thair gate. Éilla gate híanor gota hailla foto zari goijjé Mog bagi. Mog bagi hóde añárar tana cuk bodda ziyán nemre asé, tana ziyán asé, gáñthi ziyán asé, hían safe asé, hían loi hono ARSA loi hono giya nai, hían ARSA ye kessú gorí no fare, en hoi leikké. Mogor ARSA ye maijjé de hían no, gura gáñthi ekkán maijjé de. King Sekeng buli hoó híanore. Añára Kurhálir hálor mukót ekkán asé, like King Sekeng. Baluháli hálor mukót ekkán asé. Nacedongor hálor mukót ekkán asé. Ponsimongor hálor mukót ekkán asé. Debinnar hálor mukót ekkán asé. Baitta shortcut or mazé dahá diye. Yiántu zai Silhali hálor mukót ekkán asé. Yiántu zai Kiyamongor hálor mukót ekkán asé. Yiántu zaiyóre Kumurhali hálor mukót ekkán asé. Yiántu zaiyóre Kuarbilar hálor mukót ekkán asé. Yiántu zai Furmar hálor mukót ekkán asé. Furmar ekul ekkán asé, ekul ekkán asé, diyan asé. Tuáñrare dahá diyum de. Iínoré hoó de keng se keng. Iín zeéñtte 2009 mazé, 10 mazé, ji apu goille, ji apu goille de time iínor mazé, here hodún 12 side uggwá baindil. Gira dil, border gira. Rohingya koume RC, murahari gira do deki Allah, Rohingyare no sina sana, tong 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 tong. Ene, ath buwai de. Baade, Tenzingare haçi felaiyum, Tenzingare mari felaiyum, ngir ngir gaito hola, RC. E time híbar, ya bainne de hín. Hín bani diye de hone, Aung Zaw Wang hoó de, Aung Zaw Wang hoó de sino no onora Nappurar, Aung Zaw Wang. Ete photo di fari onora loi, beggún asé añárattú. No di de añára. Beggún diyore lab nai, ki no di de. Aung Zaw Wang e gori dilli. Shwe Maung Kutta, Aung Zaw Wang Kutta. Zin kenkeri app mazé bút goriyóre accíl de, time ibár mazé. Ítara kumiror party mazé accíl de, military party mazé. Dóro, no problem. Yar baade, kena zai, lamba óiye. Yar baade, uggwá dhoóñr golocor mazé faní asé, kintu keddúk faní. Yar baade time híba zottór mazé gáñthi hín accíl de, time híbar mazé gáñthi hín gura gura sekkán hín bañdí de. Ar durotto. Ar zibá uggwá niki mastor Ayub tará deal goríbolla saiyé, time híbar mazé endilla nemre tair gáñthir mazé gil de, ere gate endilla bondo accíl de, híba uggwá mani shooting loiyé de. Shooting hoilé buzó né? Shoot goijjé de. Ítara de selfie group. Ítara ki group? RSU self help group. RSU, RSU re ki hoó de? Nam no ere. R mani Rohingya. Ítara hoó de. S mani Solidarity Organization. S mani ki hoó ne? Selfie group. Buzó né? RSO organization en goddiri last dikke no de. Rohingyar selfie group iba. Buzó né? Te hairi kena de, ebe beci gucca uçe de ni hoile. Te ala, RSU hoó de iba, etun mazé ya gilliya selfie telfie loille gate or mazé engori chak wa engori lati mari gate tet kulilli. Ei eba meeting e gilli. Tumi Naingor kumur hodun loiyore meeting ot boccille, Tumi Naingor abar hosat mosat. Honodin RSU ye, RSU r fuainde nize bade endilla gori son gori biccác didde. Bormar ekkulo zaiyore Mog bagir uzu nol firaiyore honodin uggwá guli no mare, Allar kosom gori homot de. Son gori homot de. Hodun gura gura fuain, bilaccor diyamma accíl. Real, real. Gura fuain in inettun beci ocanti ói giyói. Ocanti óile, ere bilaccor diyamma de hodun gura gura fuain accíl, zin aksor fuain, ar ekkar fuain. Fuain in video in dekile añcibo. Fuain ille hotá hoitam añí. Ítarattú beci homan age. Ure Hasimor tuñçar mazé dua, nobi sinna táito de, tutar diyamma de. Inde baijja nobi sinnare duñra diyore, inde Mog bagiye loi félaiye. Loi félaiye ar ítara aca zaba gori no farer, tiañ foicá hamai no farer. RSU r fuain de, ere RSU r gura gura fuain asé dua, inor matá hóraf. Matá hóraf mani, dhoóñr gunor hókum edda no mane. Te gura gura fuain nine Mog dua tori loi aigiyói, baniyore. RSU r dhoóñr gunor de ben ói giyói. Añára de ítarare maitto di beçai de no. Aniyore cendal marer dalla óile, BDB beça accíl. Onora buggulone deikké de óibo. Mogore cendal marer, zuta marer, lati marer, bout dilla mari saiye fuain ine. Buijjó né? Dóro, ere zibá Kumur Hálir uggúa zibá Mole Hácim hoó, Mole Hácimor fua ehón Malaysia aigiyé, ite héçe komando accíl. Dóriyore hoóin de etodin baade. Buijjó né? Baade itará dóriyore loi ainné. Itarár komando edde hoi no fare, itará gura gune dóri loi aigiyé. Muccí, ó mane ki de Mogore maribó buli hoiyére, eçe añáráre ainné diyamma Mogore aite. Honodin uggúa Mog no mare. Ki ar osu? En hoiyére gura fuaindor demak hóraf ói giyé to. Mog zettór mazé faiyé, dóri loi baijja baijja bañdí noor guñdir mazé félai loi aigiyé. Kuñir loi aiyé fán loi ainné. Cúor bainné, angir bainné itarare. Aní hána fiça diyé ar cúor bainné. Fiça di, issá suk mari Mog maijjé de nan sobut óiye. E duwá Mogore ítara éçe onno báiyore gura fuainde dóri loi ainníl. Ainníl de abar Mog ín cúndor gorí óre Thomi Naingor éçe foóñsa diyé. Allar kosom gorí hoódde Mog ín zinda foóñsa diyé de. Hone diyé? Kuñir ókkole né. RSO-r kuñir ókkole. RSO-r bodda bodda kutta asé de né. Eddur tok. Híyan bad do. RSO-ye honodin honó uggúa Mog lac mari óre endilla VDP tuilla de asé né nái? Honodin uggúa Mogore guli maijjé de asé né nái? RSO-ye diyar mazé uggúa fight goijjé buli hoiyóre, tha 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 gorí óre, endilla gorí guli tuli solai óre. Óra hottú Mog dumurer, en hoiyóre video tidiyo deháiye de. Ín beggún fake video, banawati video. Ek lombor. Ar RSO zedún Twitter or mazé, Facebook or mazé, Facebook page or mazé, YouTube or mazé tulé de, gana di diyóre, ín beggún fake video, photo gún sóiyi tarár. Ítara edin uggúa lorai goijjé buli hoiyóre video tulle. En ten gorí óre ekzone engiri selfie, selfie marer, engiri mobile engiri dóre, shot, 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 engiri engiri. Añárattú ekka mani ham tam gorí urguma sokol feñder ói giyé, hotá dur moza no faiba. Gumaite sar time beci ói giyé raitor. Uggúa bazi giyé. Te ela ín óilde selfie group. Ar hédinna ar uggúa video tulle. Uggúa Chiang Kai-shek Pirani mazé maramari, hédinna uggúa video, tarár video buli Facebook or mazé tulle. Endilla házaro fake video ókkol asé. Aró ítara hodún beci átiyar hodún faiye buli hoiyóre ítarar page or mazé tulle, Twitter or mazé tulle. Átiyar ín, Allar kosom gorí de ítara faiye de átiyar. Ín oinno uggúa group Bormar SSP buli hoi, SSCP group uggúa zibá asé íbar. Endilla hodún group eçé asé. Bout dóilla group asé Bormar bútore. Te ín bout dóilla añára endilla fake dekíle mottor photo gán loiyóre Google or mazé mariyóre sailé hoi fare ín har, har ne har. Te héndilla completely tarár ín fake or soledde. Golot or ín Rohingya koumore añdá ban maredde, Rohingya koumore sók ban maredde, Rohingya koumore golot rastar mazé golot direction or mazé loi zadde. Ítara zodi Rohingya koumor suan dari zodi dóri faille, dari ók, suan ók, Rohingya koumore ya 70 bosór fice giyé né, aró 70,000 bosór fice loi zaibo de, yián mui challenge gorí hoi farim, Allar kosom. Ehón uggúa zibá Rohingya koum loiyóre milmilat or buli, giya, Mog bagile milmilat or buli hoór mastor Ayub, híba íte beci deri or, Mog ibá sai dekí de. Ibár mazé foila cúrur mazé giya diyé de, auction diyé de, noya zibá proposal raikké ibár mazé. Ítara foila cúrur mazé toiyari gorér, ítara toiyari completely no loile, ítara uggúa Arkanor zobinor mazé goríbo, sirif ARSA re maribólla. Íba hone diyé de, zendilla Mossad e, endilla ISI e, endilla RAW e, uggúa mani, tuáñre uggúa tuñí e ham gorí faille añár dilor bútore goli fariba de, endilla hoiyóre ekkán sis de. Baade target, yiánore target buli hoó. Te endilla ekkán target ítarare diyé, target yián fura gorí fara foribó. RSO re target yián diyé diya. Yián zodi fura gorí faille, ítara zodi gorí óre Arkanor zobinor mazé ARSA beggún hótom gorí felaille, ARSA re zodi mari felaille, 50 zon, 30 zon ARSA mari óre dahái faille, tui buziba de edin Mog bagir dilor mazé ítara goille. Mogor yá yó dilor bútore asé, Mog bagir dilor bútore Thumi Naingor. Thumi Naingor to hotá ín feçor bútore no táke de neli zar goi dua. Te ítarare foila cúrur mazé target yián diyé. Yián diyére ar ítara yián nanolla toiyari gorér, yían ítara fura goríbou hoiyóre accept goijjé. Yían RSO-r fuaindóttun RSO-r fuainde hotá yían bair gorí diyé. Añí ere bout video mazé hoiyí de asé hotá yían. Video furusa sailé no hoi faribá, noóile kengori hoi faribá. Furusa video sa foribó, te ere moza hoibá. Te yar baade, fuain híndine ere tuáñra Arkanor zobinor bútore zaiyóre tuáñra ki goró de, tuáñra zaiyóre kiyólla tuáñra ere zoo de. Héngila tuáñra ítarattú fusár gorí, te ítara hoó de, hono bari kiyólla ainné de. Mane hatikka uggwá tourist lagaite zade, selfie maite zade. Te ítara Mog bagir muntu hoilé, Mog bagi eçé hátu tákile ítara eçé hátu cross ói zagói. Endilla zettót mazé tomacá iín Rohingyar fuainde deikké. Eçé de edún añcá gorí ore RSO-r furan kutta ókkol asé de. Doñr doñr ziín asé iín eriya. RSO-r furan kutta hoilé dóro, Bangladecór mazé lengera maiyafuain, añdur maiyafuain, añdá maiyafuain, endilla fetto maiyafuain, sol no zade maiyafuain, bura dumuccá maiyafuain, hala zuna, endilla maiyafuain biya goijjé de hodún mani nani RSO-r. Ei letta fetta iín RSO-r mazé ehón neta bukul. Sáta matá iín diriye. Okar dinor hotá ajar goiddúa. Okar dine sáta matá iín hoilde Rohingyar uwá yían ajar goiddi. Letta fetta hoiyé de yían okar dine hoiyé de, añí hoiyé de no sai. Te endilla leder feder manúic iín okar dine hoiyé de no. Te baade endilla leder feder manúic iín ítara ehón RSO-r leader. Ar hodún RSO-r baade decór mazé hodún sana goitte, ede hodún moloi ókkol nai. Rohingyar nam loiyóre, refugee camp-ottú añára sana tulte aiccí en goddé. Allar kosom gorí hoór de moloi ókkol iín beggún ziín baade decór mazé ai fare, beggún RSO-r fuain. Beggún RSO-re support goré de fuain. Uggwá moloi ókkol iín to aiyé de iíne RSA-re support goré de endilla. Ítara eçé aile mottor RSO-r tarif goré de bana. RSO-r, Allar kosom gorí de tibil yíane kiyamotor maçor mazé goba diba. Yá tibil yíanor mazé eçé hátti ba boicce, eçé hátti boicce, eçé hátti areggwá moloi sáb boicce. Endilla hotá hoiyé de, buzó né? Etolla hoór de, iín sina fári zaito sa, dil fári zaito sa. Iín sinta goillé, buzí faijjó né? Etolla kissú kissú hotá monot tuille sina fári zaito sa de, endilla ocánti lage. Háirikka no zai añára, sina fári zaito sa dikka. Ehón aiyí main topic or mazé. Te ere moloi ókkol ziín baade decór mazé dikka, dikka RSO-lla sana tuler, iín loi zaiyóre RSO-r budget or mazé zoma de. Te endilla endilla hodún hotá iín fúniyóre, iín dekíyóre, endilla real sóiyi zodi añára zani faillé, dile bordac gorí faribó né? Añárar koum kendilla gorér añárare? Añárar koum kendilla óigiyoi? Hodún hoggwá furan refugee-r maincé, hoggwá Bangladecór zuna óigiyoi de endilla, biya goijjé de endilla hodún maincé Rohingyar matár ottu RSO buli hoiyóre ibáre solar de. Ibáre Rohingyar matár ore engori bica diyóre yián Rohingyar taseng goddé yián bicí búl no né bodda ókkol? Sinta gorí soó na. Hoito mon no hoór añáttu ar. Ar ítara arekkán fake hotá hoiyé de, hotá yián sóiyi no óibo, yián fake hotá óibo. Ítara bóle eddine mari bóle, Mondur bóle, successfully target goríyóre Mondure azad goríbo. Ítara eddine mariyóre Mondur mazé hoçé hoçé ARSA-r gáñthi asé yián ítara sek gorí sar. Allar kosom gorí modde hotá yián hoiyé de. Buzó né? Sek gorí sar, ítara RSO-re buzíba, noóile edde macot bosór ibár bútore onora fúniba, RSO-re hámaka, RSO-ye hámaka ARSA-re target goríbo de yián. Ekcót ekcót. Zibá uggwá niki Ustad Hálede hailla hodún hotá hoiyé, ere lasot ekkán hotá hoiyé. Tuáñra añáráre maitta bade no, Mogor fúañti miliyóre, tuáñrare añára hono hálot mene dibá hoddé. Híin Ustad Hálede harekka icára gorí hoiyé de fare né. RSO-re ekka icára gorí hoiyé de. Añí nize voice message loiyóre, añí nize report hísafe, report fai hísafe, nize report di feçai di. Nize. Héndilla ibár hañsé foóñiccé né no foóñiccé, héndilla Mogor añí tarár héndilla bout member ókkolore hoiyé de asé. Kiyólla hoiyé de? Añárar koumor hodún hók olla tiyai de hodún freedom fighter asé de ninore target goródde yián añára sinamma bordac no goródde. Ítara sóiyi rura asé de tákile ítaralla añára thanim. RSO zodi sóiyi rura asé héngole añára thaintam. RSO-ye yiántu hoddin age, onora bout media ma fúniba. Ziín plan loiyé, ziín plan RSO-ye loiyé, íin aste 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 sármettú aró baáre zaibi. Baáre zaile buzíba de ARSOr kéla hótom. Ehón Bangladecór sorkaror hotá nohoir, aññí hoi farim. Ikká nozaidde kéla, añár femili Bangladecót táke. Yián ekkán, ziyán ekkán afuwa neille, Bangladec sorkare hoiyé ARSOre, tuáñra ítarar loi miliyóre ham goró, en hoiyé hoódde, yián añára hoi faillé, añára eçé hoi farir. Yián óite fare, yián tuáñra zeddúr fúinno eddúr aññí fúinni. Te yián sóiyi, mogor sóiyi de yiánoré aró zañsai gorí saiyúm, baade sármar bídiyo imma hoiyúm, mogor ARSA loi milibólla nohó, ARSA loi uggúa óiyore ham goró, endilla hotá nohó. Endilla hotá de ne nole. Neille honna, dahait gurúp, mahait gurúp, oicá gurúp, moicá gurúp, beggún loiyóre tuáñra miliyóre Mog bagir fúañti goró ham, tuáñra sorkaror mazé zai faribá, tuáñra matár uore tíai faribá, en hoiyé yián neille de hóbor yián. Yián, yián, bout YouTuber ókkole lamba lamba hotá hoiyóre bídiyo banaiye, añára e direction ibála no zai, ibála háilla zaiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eddúr beci lamba ói zargói bídiyo, beci beci share goijjó. Acá gorí bála tákiba.